ib tau hlo no. Tab li nas nplawm sab kawg tus kab muab los. Tus nas yeej qis kawg. Nas thaum npau taws tuaj no tuam tuam nas hov ho tuam muaj cuam ceev kawg. Qab khoob. Swb dab yeeb. Khi ko taw lub. Koj kua chob tsaus txhob tuam ho. Ua li nyob tej no. Ib yam sib ua. Yau hov los yog ntaus tus luj luj ntsis. Hab tsis ua tsis, tsis koj twm nyob. Lub swb ua ho. Swb, swb. Tau. Tau swb yog.